from Manipur, who sacrificed all his life fighting for the people of Tripura, to please come on the stage. And I request the volunteers to kindly come and felicitate them. Okay. May I also take this opportunity to request Sri Hemochandra Singh sir, the former Speaker of Manipur Legislative Assembly, former Minister, Government of Manipur, and five-time MLA. Let's give him a big round of applause. Yapha kotor khai khorop lainai. May I request the former YTF President, Sunil Debbarma, felicitate them along with the volunteers, and Suraj Debbarma, the YTF President. Both of you are requested to come on the stage along with the volunteers. Please come. Chwng hai, hai, hai. Tabuk chwng sudu Tiprasa simi ayuk lok thwngya. Sara North East thansa ka bachanai. Thansa ayuk lok thwng. Thansa ayuk lok thwng. Bubagra ayuk lok thwng. North East ayuk lok thwng. One North East ayuk lok thwng. Teibo jure One North East ayuk lok thwng. One North East ayuk lok thwng. North East long live. Teibo jure North East long live. May I also request all our dignitaries to please come and pay a tribute to our late Maharajas here on the stage. Bubagra ki! Bubagra ki! Thansa ayuk lok thwng. Phari chwng kaham khe slogan rwlainai. Thansa ayuk lok thwng. Thansa ayuk lok thwng. Now we would also like to call upon the stage Sri Anup Arandhara, sir, Secretary General, Indigenous People of Ahom Tai. Sri Anup Arandhara, sir. Haino hai tai kaisa saklaimung je chini o panda o phaijak ba bisingo hapjaya rokno. Haino hai ang koinai chini volunteers rokno chini sir Anup Arandhara no rwma yapharnani bagwi. Phari borokno bo chwng jor khe yapha khorop lai phinai. Joto North East ni kotor kotor leader rok tini o bubagrani thansa ni mari o phainai chwng bai yak rom lai phaikha. Thansa ayuk lokthung! Thansa ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Only official team to be in the stage. Cameraman. Chwng tabuk tai kaisa nangkukmani kok khwnalai phiyonai. Chini Honorable Chairman TTAADC, Sri Jagadish sir ni kok kaham khnanani bagwi bono chwng stage o phaiwi koijao. Hwnkhe tabuk chini bubagra bo haino bo lamao phai tongo. Sobhapoti Tipra Motha borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol, chini tinini mo luku kuthum pandao phai manjak phainai Honorable Chief Minister of Meghalaya State, Mister Conrad Sangmaji, chini Tipra Mothani founder, His Highness Bubagra, borom gwnang Pradyot Bikram Manikya, chini oro tini BJP National former spokesperson, Nagaland ni former minister, Mister Kikon, chini oro tini senior leader of Manipur, Mister R.K. Magen, Mister Hemchandra Singh, former Deputy Speaker of Manipur, chini Tripura State ni Cabinet Minister Honorable Animesh Debbarma ji, chini oro ADC ni CEM, EM, all MLAs present here, senior leader of Tipra Motha, Tipra Mothani Women Wings, IWOT ni jotto netritworok, TWF ni jotto netritworok, YTF ni jotto netritworok, Sabrum ni simi Dharmanagar ni jotto chobani takhuk kaham, bukhuk kaham rok achuk bachawi ogo mai kwrwi tukuya musuya jara oro tini phainai rok One North East, Thansa Uttor Purbanchal, boni gathering o phainai rokno ang paiphlaiya chobani chibai. Takhurok bukhurok, chwng Tipra hasteo Tiprasarok tabuk 5 bosor romwi Tiprasa thansa tinini simi, from today, chwng khwnani simi, tinini simi, North East thansa, boni mul lokho wngkha Greater Tipraland. Agami din Manipurer manush bolbe, Meghalaya ni borok sanai, Nagaland ni borok Greater Tipraland sannai, jotto palkhai chwng chini manthai sokthaino sannani bagwi tini puila chwng oro chengmani, obono asol lokho. Takhurok bukhurok, boni bagwi chwng ma sao, obo kubui laibuma, ये त्रिपुरा हमारा था, ये त्रिपुरा अभी भी हमारा है, आगे भी तिपरासा का रहेगा। এই ত্রিপুরা আমাদের ছিল, এখন ত্রিপুরা আমাদের আছে, আগামী দিনও ত্রিপুরা তিপ্রাসাদের থাকবে, কেউ রুখতে পারবে না। Thansa khai choba khlaidi, Chini choba, thinang Tiprasa thangnani choba. Boni bagwi ang sao, ত্রিপুরা তিপ্রাসাদের ছিল, ত্রিপুরা তিপ্রাসাদের আছে, আগামী দিনও যুগ যুগ ধরে তিপ্রাসাদের জন্য এই ত্রিপুরা রাজ্য থাকবে, কেউ কেড়ে নিতে পারবে না। Tabuk kwbangma rajniti bodol, belai khe kwlai rajniti kwlaio. BPL card ni rajniti, 25,000 rangni lubni rajniti, APL card no Antyodaya Yojana khainai oboni rajniti, mo rajniti choliliya. Tini mo mega rally, One North East, sara Tripura ni borok nugwi tongo. Yango Gandhi murti ni simi mo lama jora pura kupulung borok, Chandrapur ni simi Women's College, yango nini jotto Bujjong Chomoni jora pura lama o borok, borok hamnani jaga kwrwikha. Ang takhuk kaham, bukhuk kaham chwngno ani chobani kobomung narwknai. Dorjo ta hari de, laibuma chini logi tongo. Chwng tini Tripura o songkha kom wng mano. Chwng tini Tripura o rang puisa malik kom wng mano. Tini Tripura o buini bwsa kwbang wng mano. Haiphano chwng chengya. Norok kono tahoro bukurok kha ta bai de, chini logi Tripura hasteni kubui laibuma tongo, chini logi Rashtra Sangho tongo, chini logi jotto Uttor Purbancholni chini mwkhang solnai tongo. Boni bagwi chwng norokno mo kokno ma sanai, Tiprasa thangna hwnkhe Anchalik party baino ma thwngnai, Anchalik party no mwthangnai. One thing, I want to give you one message. Obo wngkha, especially for youth, doing regional party is not hobby, it is compulsion. Need our Anchalik party, chwng sok bai khaya, obo chini thangnani bagwi Anchalik party ma khayo. Thwiyasak norok swmai tang thani Anchalik party khaino Tiprasano chwng ma mwthangnai. Boni pore chini aro chini borom gwnang Honorable Chief Minister phai tongo. Meghalaya ni chini bubagra tei kisa pore phainai. Ang aswk sawino joto no tei waisa chini North East ni phainai all leaders nono ang welcome janogo. Norok tini oro phaiwi chini mo meeting no, mo gathering no success khai tisamani bagwi bwskango chwng unitedly bwskango chwng khorang ma tisanai. Aswk khe borokno ang kok kwcharwino hakchal sampani phainai joto takhuk kaham bukhuk kaham oro kwbangma borok jara hakchalni phainairok naithok khlaiwi misil paimani pore jani jani nogo thangwi joto chini warriors rok khoroksa khoroknwi phano karjakya twi peacefully shanti khlaiwi Agartala ni simi Sabrum, Agartala ni simi Kamalpur, Agartala ni simi Amarpur, Agartala ni simi Dharmanagar thangnairok joto chini leaders rok, specially youth rokno ang chobani kobomung rohoro, norok kaham khe naiwi chini mo bororokno nogo thik thik khe thanani bagwi borokno sahajyo khaidi hinwi chobani kokno ang norokno kobogwino ani kokrokno mwthakha. Jotono hambai. One North East, long live! One North East, long live! Hambai. Belai belai khe hambai chini Honorable Chairman TTAADC no. Phari chwng haino hai jor khai yapha khorlai phiunai. Tai waisa Takhuk tei khapangni bukhurok, chwng sai mano, chini bubagra bo, bo himwi phai tongkha, tai chini Meghalaya ni Chief Minister bo bo airport ni simi already phai tongkha. Borok o ground o sok painani swkang joto hachalni kosto khai je phainairokno, tabuk jora twi je ground o habya khurokno bisingo phaiwi sok painani bagwi, achuknani bagwi chwng koijao. Hwnkhe chwng tabuk haino hai khwnalai phiunai. May I now take this opportunity to request Shri Ajay Edward sir, the founder and president, Indian Gurkha Janashakti Front, Gurkhaland, Darjeeling, to come on the stage and address the gathering on the unity and the spirit of Thansa. Phari bono yak jor kaya ba khorok lai piunai. Phaidi hingkai chwng tabuk haino hai nangkukmani kok khwnalainai. Chini Shri Ajay Edward sir ni wngwi founder and president, Indian Gorkha Janashakti Front, jotono pal baksa khe yapha khorop lainai. Bubagra ki! Bubagra ki! Thansa! Thansa! Namaste. Khulumkha. Khulumkha. I'll write and give you. Okay, that's okay. K, khu, lum. I can speak in English and Hindi. English, Hindi. Hambai, hambai. Hambai is thank you. Thank you. Thank you. Khulumkha. Namaste. Jai Hind. To all the dignitaries, all the way from Nagaland, Manipur, who have come together today, my salutations, senior leadership, Babugra, Maharaja, my good friend Pradyut, I thank him that he has taken this big step to unite people in the Northeast. ये भारत देश में हम लोग छोटा-छोटा single entity होने से दिल्ली हम लोग के लिए बहुत दूर और हम लोग का सुनवाई, हम लोग का आइडेंटिटी, हम लोग का जमीन का अधिकार, हम लोग का लैंग्वेज नहीं सुनेगा, दूर हो गया। लेकिन एक नॉर्थ ईस्ट सोचे, आने वाला दिन में, आने वाला दिन में एक नॉर्थ ईस्ट, सिर्फ एक दो एमपी नहीं, लेकिन भारत का पार्लियामेंट में 26, 27, 28, 30 member of parliament होने से त्रिपुरावासी का, त्रिपुरा का, नागास का, गोरखास का, मणिपुरी का, ये सब शोर एक होने से एक शक्ति होगा, एक शक्ति होगा। और ये शक्ति, और ये शक्ति हम लोग का देश, भारत देश में एक आवाज होके बुलंद होने से nothing can stop us, nothing can stop us. I know the vision आप लोग का पास है, आप लोग का पास ये विजन। आप लोग का जाति का पास ये विजन, जैसे मेरा जाति, गोरखा जाति का एक विजन है। आज नहीं हो सकता है शायद, लेकिन हम लोग कभी नहीं, we can never forget the vision that our people are fighting for. In Darjeeling, in Bengal, our vision is Gorkhaland, separate state for our people. That vision will always be there. May take 100 years. 100 साल लगने से भी, 200 साल लगने से भी, हम लोग का सोच और विजन एक homeland, a separate state for our people within the Indian Constitution. आप लोग का भी सोच विचार हमको मालूम है। ग्रेटर त्रिपुरालैंड आपका मांग है, ये विजन कभी नहीं, कभी नहीं अंत होना देना पड़ेगा। हम लोग का जीवन काल में नहीं होने से भी, हम लोग का जीवन काल में नहीं होने से भी ये विजन में हम लोग खड़ा रहना पड़ेगा। हम लोग का children, coming generation will always have to look into this vision. लेकिन अभी one north east, जो one north east का मुद्दा है, हम लोग का अपना अपना मुद्दा है। गोरखा लोग का गोरखालैंड, ये विजन है, आप लोग का भी है। मणिपुर का अपना इश्यूज है, नागाज का अपना इश्यूज, लेकिन हम लोग को कैसे यूनाइट करे, कैसे यूनाइट करे? 80 साल हो गया, 80 years have passed. Britishers have left India, 80 years. लेकिन अभी भी हम लोग का जाति, हम लोग का tribal indigenous people are living in poverty. Darjeeling में भी 75% चाय बागान है, उधर भी 200 रुपया दिन में हम लोग का आदमी लोग जीवन जी रहा है। It is not possible. So इसलिए One Northeast is something that we all aspire and dream for. I give full honor to Bubagra, my friend, Pradyot, for all his love and attention to his people. May you always stand beside him, and like always, my love and my support will always be with you. Thank you very much. Chini bubagra phai tongkha. Bubagra ki! Bubagra ki! Maharaja ki! Maharaja long live! Maharaja long live! Maharaja long live! Maharaja long live! Maharaja aage badho! Maharaja aage badho! Maharaja long live! Maharaja long live! Maharaja long live! Maharaja ki! Maharaja ki! Haino hai, thansa long live! Long live! Thansa long live! Bubagra long live! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Thansa ayuk lokthung! Bubagra aage badho! Bubagra aage badho! Conrad Sangmaji long live! Conrad Sangmaji long live! Conrad Sangmaji aage badho! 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 One North East long live! Long live! One North East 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 long live! Tai kaisa saklaimung, joto o je stage o tongnai rok, joto tola thangpai di, only the official press of borok tongnai. Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! One North East ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! One North East ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! One North East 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 ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! One North East ayuk lokthung! One North East ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Maharaja long live! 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 Maharaja aage badho! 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 Chini oro. Bubagra ki! Maharaja ki! Maharaja ki! Joto yapha khorop de! Maharaja long live! Maharaja long live! Maharaja long live! Maharaja long live! Bubagra ki! Maharaja ki! Bubagra ki! Tiprasa ki! Bubagra ki! One North East! One North East! Chini volunteers, ang koinai chini sir Conrad Sangma phaikha, bono chwng taisa lamsok nangnai, please. Bubagra long live! Thansa long live! Bubagra long live! Thansa long live! North East long live! North East long live! North East long live! Aro jure North East long live! North East! Bubagra aage badho! Maharaja aage badho! Maharaja ki! Maharaja ki! Maharaja ki! Maharaja ki! Thansa ki! Tiprasa dopha ki! Tiprasa dopha ki! Tiprasa dopha ki! Meghalaya CM Mukhyamantri Conrad Sangma long live! Meghalaya Conrad Sangma, Meghalaya Mukhyamantri Conrad Sangma aage badho! Meghalaya CM Mukhyamantri Conrad Sangma ji, welcome! Meghalaya Mukhyamantri Conrad Sangma ji, welcome! Bubagra long live! Meghalaya CM Conrad Sangma ji, welcome! Meghalaya Mukhyamantri Conrad Sangma ji no lamsogo! Meghalaya Mukhyamantri Conrad Sangma ji, welcome! Meghalaya Honorable Chief Minister Conrad Sangma ji, welcome! Bubagra long live! Bubagra long live! Meghalaya Mukhyamantri Conrad Sangma ji lamsogo! Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma ji no lamsogo! Meghalaya Mukhyamantri Conrad Sangma ji, welcome! One North East ki! United North East ki! Maharaja ki! Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya ki! Conrad Sangma ji ki! Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya ji ki! Conrad Sangma ji ki! Conrad Sangma ji ki! Bubagra ki! James Sangma ji ki! Meghalaya Conrad Sangma, Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma ji ki! Bubagra Pradyot Bikram Kishore Manikya ki! James Sangma ji ki! One North East long live! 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 Daniel Langthasa long live! One North East long live! One North East! One North East! Ang koinai chini volunteer songno. Joto stage o tongnai bororok kindly stage kisa empty khaidi. Chini guest tai official rok simi stage o tongnai. Kisa discipline mane lainai. Je ground ni baire tongnai jotto takhuk tai bukhurokno bisingo phainani bagwi chwng koijao. Chwng haino hai chini Honorable Minister of Forest, Science and Technology, Shri Animesh Sir no bo haino stage o phainai, chini guest rok bai join khainani bagwi koijao. Sir, please come on the stage. Hwnkhe May I now request His Highness Bubagra to felicitate Honorable Chief Minister of Meghalaya, Shri Conrad Sangma, on the dais. One North East long live! Joto phan khe yaba khorlai de. One North East long live! James, James, James. Oh, Daniel also. James ko jacket. Haino hai yaba khorlai phiu de. Thansani ma usukka boro bangkha. North East long live! Chini o jagao tini phai manjak phaikha, chini guest rokni mung ang haino hai saklai phiunai. Manjak phaikha Shri Conrad K Sangma, Honorable Chief Minister of Meghalaya, National President, National People's Party, NPP, Shri James PK Sangma, Working President, National People's Party, NPP, former Minister, Government of Meghalaya. Taibo tongo, chini oro Shri Daniel Langthasa, Founder, People's Party, Assam, former member of Autonomous Council, Dima Hasao Autonomous Council. Taibo phai manjak phaikha Shri Mmhonlumo Kikon, former Minister, Government of Nagaland, author, poet and social worker. Taibo phai manjak phaikha chini oro Shri R.K. Meghen, senior leader, Manipur, who sacrificed all his life fighting for the people of Manipur. Haino hai tongo chini oro Sri Hemochandra Singh, former Speaker, Manipur Legislative Assembly, former Minister, Government of Manipur, and five times MLA. Tai khoroksa tongkhu chini oro Sri Ajoy Edwards, founder and president, Indian Gurkha Janashakti Front, Gurkhaland, Darjeeling. Thansa ayuk lokthung! Tabuk chwng chini bwskango kok narwknani bagwi koijanai chini Sri R.K. Meghen, Senior Leader, Manipur. May I now take this opportunity to request Sri R.K. Meghen sir to Rajkumar R.K. Meghen sir to come on the stage and address the gathering on this unity of Thansa and One North East. One North East, ayuk lokthung! Yeah. Yeah, yeah. Okay. My dear brothers and sisters of Tripura, আমাৰ ত্ৰিপুৰাৰ indigenous people, প্রথমে আপনার সবাইকে খুলুমখা। খুরুমজারি, নমস্কার। आज इस ऐतिहासिक मैदान में जो थानसा रैली हो रहा है, ये रैली भी ऐतिहासिक, हमारा नॉर्थ ईस्ट का हिस्ट्री में एक बड़ा विशाल जनसभा होके रहेगा। और इसके लिए जो यहाँ का हमारा त्रिपुरी brothers and sisters सब यहाँ इकट्ठे हुए हैं, सभी को हमारा, मेरा कॉन्ग्रेचुलेशंस, अभिनंदन देता हूँ। आज ये थानसा रैली क्यों हुआ, आप जानते होंगे। नॉर्थ ईस्ट में जितना भी इंडिजिनस पीपल है, वो गए 70 सालों में इनका जीवन, हमारा जीवन जो होना था, नहीं हुआ। और भविष्य में क्या होगा, वो भी सर्टेन नहीं है। इसलिए under the leadership of Tripura का Bubagra ji, His Highness, head of the Royal House of Tripura, under his inspirational leadership, उनका नेतृत्व में और मेघालय का Honourable Chief Minister Mister Conrad Sangma, दोनों का लीडरशिप में ये one north east जो एक रियलिटी बन गया, ये इसके लिए भी मैं इन दोनों लीडर्स को मेरा कॉन्ग्रेचुलेशंस, अभिनंदन देना चाहता हूँ। और भविष्य में हम एक साथ खड़ा होगा और खड़ा होके रहेगा, तो कोई भी फोर्सेस हमें दबा कर रखना नहीं सकेगा। जब हम एकता करके थानसा होके रहेगा, तब हमारा जो grand children, children जो भविष्य में आएगा, वो लोग थोड़ा सा जिंदगी अच्छी तरह से काटना सकेगा। इसके लिए ये आज ये थानसा रैली सिर्फ हमारे जनरेशन का ही नहीं है, जो भविष्य में आने वाला पीढ़ियों का जनरेशन के लिए जो हमें रिस्पॉन्सिबिलिटी, दायित्व लेना है, उस दायित्व लेने के लिए ये थानसा रैली ऑर्गेनाइज किया गया बोल के मैं विश्वास करता हूँ। मैं ज़्यादा लंबा समय नहीं लूँगा, गर्मी और थोड़ा है। मैं आपसे लास्ट में, अंत में फिर कहना चाहूँगा, जो हमारा अभी नॉर्थ ईस्ट बोल के हम जानते हैं, ये मेरी समझ में एक distinct geo-cultural entity है, जिसमें जितना भी इंडिजिनस पीपल है, इनका कॉमन हिस्टोरिकल और कल्चरल रूट्स है। लेकिन आज जो रियलिटी है, हम सब के सामने जो कन्फ्रंट कर रहा है, जो पॉलिटिकल रियलिटी, आज से 70 सालों से पहले जो सत्ता आए थे और गए हैं, वो हमारे इंडिजिनस पीपल के लिए क्वालिटेटिव लाइफ आना नहीं सका। तो इसका मीनिंग क्या है, इसका अर्थ क्या है, ये हमें, आपको सोचना पड़ेगा और आपको सोचकर कदम उठाना पड़ेगा। ये बोल के मैं समझता हूँ, जो one north east हम समझते हैं एक बड़ा परिवार है। इस परिवार में डेफिनेटली थोड़ा छोटा मोटा डिफरेंसेस तो रहेगा ही, एक फैमिली में जो रहता है, लेकिन जो छोटा छोटा समस्याओं को हम बात करके रखें और हमारे कॉमन इश्यूज हम सब के सामने जो हमें चैलेंज करके रखा है, चैलेंज करके खड़ा हो रहा है, वो हमें ओवरकम करने के लिए हमें यूनिटी thansa बहुत ज़रूरी है। आज के दिन बड़ा दिन है। आज के thansa rally के बाद हमारा नॉर्थ ईस्ट एक नया कदम उठाएंगे और कदम जो चलेंगे, हमारा कोने कोने में ये मैसेज पहुंचेगा। अंत में मैं फिर Bubagra जी और Conrad Sangma जी और आप सभी यहाँ उपस्थित है और विशेष करके हमारे तिपरा भाई बहनों यहाँ इकट्ठे हुए हैं, सबको हम एक बार फिर धन्यवाद देना चाहता हूँ। Hambai, thank you very much. Belai belai khe hambai bono, haino hai yaba khorok phiyokdi. Tai khoroksa kok sanani swkang chini guest sound check khailai phiyoknai. Ayang ulklogo tongnairok khorang da khna? Alright. Je tabuk oroi poroi khe je phataro thanai tongnairokno ang koinani muchungo, bubagra kok saya sa norok o jagani ta thangkudi, kisa doijo twiwi nasingwi tongdi. Tabuk chwng haino hai khna phiyoknai. May I now take this opportunity to request Shri Hemchandra Singh to kindly take this time and address the gathering. Tabuk chwng haino hai kok khwnalainai. Chini tei khoroksa guest Sir Hemochandra Singh. Sir Hemochandra Singh no kobokjago stage o phaiwi kok sapainani bagwi. Khulumkha. नहीं, नहीं, और आवाज चाहिए। Khulumkha. Apunbana yaipare. ये मणिपुरी में बोल रहा हूं मैं। और Khumungani, Khumungani. ये Conrad Sangma ji, honourable chief minister की भाषा में बोल रहा हूं मैं। आज याद रखिएगा, 27 नवंबर, 27th of November 2025, Tripura की राजधानी अगरतला में इतिहास लिखा जा रहा है। We are scripting history. इतिहास रच चुका है। आज सवेरे, जैसे आपको मालूम है, मणिपुरी लोगों का प्रथा और परंपरा के अनुसार सूर्य उठने से, सूर्य के निकलने से पहले भगवान को प्रार्थना करने के बाद आज आपके महाराजा किरीट वीर विक्रम किशोर माणिक्य जी की आज पुण्यतिथि भी है। हम उनके समाधि में आपके प्यारा बुबागरा जी के साथ उनको नमन करने के बाद, उनका आशीर्वाद लेने के बाद अस्तबल के इस महान भूमि में आए हैं आपके संग। Tripura, ancient land. Manipur also a very ancient land. हम इसको तखेल बोलते थे अपने उसमें अंडरस्टैंडिंग में, और इनका हजारों सालों का हमारा रिश्ता रहा है, हजारों सालों का रिश्ता रहा है। और मैं आपको बता दूं, जब हम छोटे छोटे बच्चे थे, हमारे दादा दादियों की कहानियों पर, त्रिपुरा की कहानियों से हम बड़े हुए हैं। और आज हमारे संग honourable chief minister Conrad Sangma जी विराजमान है। आज हमारे बीच जेम्स संगमा जी विराजमान है। पूर्णो संगमा जी, एक समय के नॉर्थ ईस्ट के इतने वरिष्ठ नेता और लोकसभा के अध्यक्ष रह चुके, उस शख्सियत की एक ड्रीम थी। और मणिपुर में तो बहुत सारे मणिपुर के समुदाय के लोग भी हैं। मेरे पिताजी इरेंगबम तोम्पोक सिंह मणिपुर के एक जमाने में deputy chief minister होते थे, और आज आपकी राजमाता, राजमाता बिभु कुमारी देवी जी, वो अभी जिंदा है, अभी तंदुरुस्त है और full of active है अभी भी। उनका आशीर्वाद, उनकी ये सोच थी, एक कल्पना थी कि एक नॉर्थ ईस्ट हो जाए, नॉर्थ ईस्ट एक बन जाए। अब वो हमारे बीच में नहीं रहे, मगर उनका स्पिरिट, उनका जज्बा हमारे दिलों में दौड़ रहा है। और आज हम देख रहे हैं कि वो ड्रीम, वो सपना आज साकार हो गया है। इसलिए आज मैं इस त्रिपुरा पावन धरती, पूरी देश त्रिपुरा को जानती है, पूरा देश नॉर्थ ईस्ट को जानता है। कैसे? कोई नहीं जानता कोई त्रिपुरा से आया है, कोई नहीं जानता नागालैंड से आया है, कोई नहीं जानता हाफलोंग से आया है, कोई नहीं जानता मिजोरम से आया है, कोई नहीं जानता मेघालय से आया है। सिर्फ वो जानते हैं हमें नॉर्थ ईस्ट। इसलिए हमारी आवाज को एक होकर उसमें शक्ति देने का टाइम अब आया है। और आज इस हिस्टोरिक मोमेंट पे, इस ऐतिहासिक दिन पे कॉनराड संगमा जैसे लीडर, हमारे बुबागरा जी, प्रद्योत देवबर्मा, जिन्होंने सब बलिदान करने के बाद, सारा जो बड़े बड़े नेशनल पार्टीज थे उनका दामन छोड़ने के बाद अपना खुद तिपरासा का अपना खुद का पार्टी खड़ा किया और साथ साथ में पूरे नॉर्थ ईस्ट को जोड़ने का काम किया। इसमें हम सबको शरीक होना है। त्रिपुरा की बात नहीं आज, आज मणिपुर की बात नहीं, आज नागालैंड की बात नहीं, आज मिजोरम की बात नहीं, अब पूरा नॉर्थ ईस्ट एक हो जाएगा और हमारी आवाज, हमारी आवाज अगरतला से पहुंचेगी दिल्ली। और यही नहीं, अभी चैलेंजेस हैं, हमारी जो छोटी छोटी डिफरेंसेस हैं उसको भी हमें दूर करना पड़ेगा। आपको मणिपुर की पीड़ा, त्रिपुरा, मणिपुर की पीड़ा को आपको आपके दिल में लेना पड़ेगा। आपको आना पड़ेगा मणिपुर, हमको आपके यहाँ आना पड़ेगा। जब हम एक साथ हो जाते हैं, एक हो जाते हैं, तभी हमारी मान रहेगी, हमारी इज्जत रहेगी। इन शब्दों के साथ आज इस ऐतिहासिक दिन पे एक शब्द, एक शब्द याद रखिएगा, एक शब्द जो पहले किसी को नहीं मालूम था, इनको पता था एकोटा, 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 यूनिटी अंग्रेजी में उनको मालूम है, मगर आज के बाद थानसा, थानसा, ये वर्ड गूंजेगी, गूंजेगी, गूंजेगी। जय नॉर्थ ईस्ट, जय भारत। Belai kheno hambai chini Hemchandra Singh sir jino bini nangkukmani kok bai chini bwkhano thangchari kwlangmani bagwi. Ang haino hai audience bagwi sanai, ani khajani rangchakni takhuk tei bukhuk song, chwng teibo kok kaham kaham khwnalainai kho, norok jara phataro tongnai, jara phataro tongnai, please norok bisingo hapdi, chini speaker rok teibo kaham kaham kok sanai bagi tongkho, norok kisa sojjo khlaiwi bisingo hapnani bagwi norokno ang koi jao. Jara volunteers, norok bahaino kisa chaitok di, bisingo borok habrwnani bagwi. Hambai. Hingke haino hai, chwng tabuk teisa kok khwnalai phinai, chini bisingo tabuk kok sanai, chini state ni minister, sir borom gwnang, sir Biswaketu Debbarma, sir Biswaketu no ang koboknai, bini stage o phaiwi nangkukmani kok narwknani bagwi. Bahai tong Tiprasa? Tini chwng o Astabal nokhlao chini bubagra bai ringjak One North East khai thansa chini unity ni je lukuthum panda, panda o phai sok paijak norok jotono nukkhna chini bubagra, bono karwibo chini Meghalaya ni Chief Minister Conrad Sangmaji, tei bini logio phai sok paijak James Sangma, Working President NPP, bono karwibo chini oro phai sok paijak chini Daniel Langthasa, RK Megam, chini Hemochandra Singh tei Ajay Edward song tei chini borom gwnang Minister Animesh Debbarma, chini Sir BK Rangkhal, tei o pandao phai sok paijak chini CEM song, joto EM, MLAs, tei chini Tripura hani kwrwng kwrwng jagani phai sok paijak chini rangchakni joto takhuk bukhuk okra chakra rokno khakchangma tei hamjakmung yapharo. Kok kolokma saglak chini bubagra, chini Chief Minister song kok sanai, norokno ang request khlainani muchungo, jara tabukbo ayang lamao bachaui tongnai, norokno koyo chini playground bisingo habwi chini borom gwnang songbo jotono satungono achukjak, chini CM, chini Maharaj jotono satungono achukjak, norokbo phaidi, matro tei 1 ghonta ni bisingono chini program painai, chwng borokni kok khwnalainai, norokni bwskango tinini pandano twi duita kokno sanai.